Bore da a chroeso i'r Oedfa. Croeso cynnes I bobl Tabernacl Porthcawl sydd wedi ymuno â ni, a chroeso hefyd i'r rhai sydd ar Zoom y bore yma. Sul nesaf, Oedfaon fel arfer, yma am 9:40 ac ym Porthcawl am 11:15 a'r Gweinidog yn gwasanaethu. Os ych chi wedi cael eich copi o coenonia, fe welwch chi bod yna gyfeiriad at nifer o weithgareddau. Na I just rhoi sylw bras iddyn nhw. Gorffennaf y 10 mae yna noson gemau bwrdd yn digwydd yma. Ac mi'n siŵr gewn ni ragor o fanylion eto, ond 7:00 yn y Tabernacl. Ond cyn hynny, nos Fercher sy'n dod, Gorffennaf y 9, mae yna swper curry yn y sioca ar Stryd Knowlton am 6:30, ac os ych chi'n bwriadu mynd, dod, mae yna rester, mae yna daflen y ddwy yn y cyntedd I chi roi eich enw arni. A gan taw heddi yw'r sul ola, fi'n credu bod e'n werth cael rhyw syniad o'r nifer. Mae yna 2 gerdded yn mynd I ddigwydd wedyn wythnos I ddydd Mercher, 6:00 yr hwyr yn Melin Ifan Ddu. Rhag ysbysiad wedyn o ddwrnod yma yn y capel y mis Hydre I ddathlu bywyd Wil Ifan. I ni wedi trafod yn diweddar cysylltiad Wil Ifan ar dre. Wel, mae yna digwyddiad yma, diwrnod I ddathlu cyfraniad Wil Ifan, sy'n gysylltiedig ar ymgais I godi arian I osod plac Cymraeg yn y dre. Prynhawn Di Sul nesaf, 10:30, am 2:00 y prynhawn, fe fydd cacen a mawl yn y Tabernacl Porthcawl. A wedyn, dyn ni wedi derbyn y neges yma o ddiolch i'r capel, oddi wrth Ffion Elin Davies. Hi yw wyres Blodwen a Iorwerth. A mae hi'n dweud, yn gynharach eleni, cefais yr anrhydedd o redeg Marathon Llundain cof am fy nhaid, John Iorwerth Davies, a oedd yn aelod teilwng o'r capel hwn. Diolch o galon I bob un ohonoch a gyfrannodd i'r elusen Macular Society. Gyda'ch cefnogaeth, llwyddais I godi cyfanswm o 2,744 o bunnau, a rwy'n hynod diolchgar I bawb a gefnogodd ar hyd y ffordd. Pan fyddaf yn cofio taid, mae gen I atgrof clir o gerdded tuag at D9 a taid ym Mhen-y-bont ar Ogwr, a'i weld yn eistedd wrth y bwrdd ger y ffenest yn darllen. Dwi'n cofio mae'r atgof yna gen I hefyd. Roedd taid ymhlith y bobl ddoethaf a gefais erioed y fraint o'i hadnabod, ac fel y dwedodd un o aelodau'r capel hwn yn ei angladd, doedd y daid byth yn un I siarad am y tywydd. Hynny yw, roedd wastad ganddo stori dda i'w rhannu. Dros y blynyddoedd fe gollodd ei olwg mewn un llygad, ac roedd colli'r gallu I ddarllen yn ergyd galed iddo. Roedd Macular Society yn gefnogol iawn yn ystod y cyfnod heriol hwn, hyd at I farwolaeth, ac felly roeddwn i'n awyddus I ddangos fy ngwerthfawrogiad iddyn nhw drwy'r casgliad hwn. Roedd y capel yn lle arbennig iawn I taid, ac rwy'n gwybod y byddai'n gwerthfawrogi eich caredigrwydd a'ch cefnogaeth yn fawr iawn. O waelod fy nghalon, diolch I chi I gyd, Ffion Elin Davies. Ac un peth arall y bore yma yn drist, bore ddo fe ddath y newyddion trist am farwolaeth Richie Thomas. Roedd Richie a Jean wedi bod yn aelodau yn y Tabernacl yma, wy'n credu ers ddechrau'r 70au.
Ond fe gollon ni cwmni nhw yn yr Oedfaon o tua 5 mlynedd yn ôl oherwydd afiechyd. Ac yna, wrth gwrs, 2 blynedd yn ôl bron fe symudon nhw i Gaerdydd i fod yn agos at Llanelin. Ond fe fuodd Richie yn ffyddlon iawn i Oedfa Zoom ar fore Sul tan yn diweddar iawn. Fel cyd-aelodau, dwi'n siŵr ein bod ni'n anfon ein cydymdeimlad llwyraf at Llaneli a'r teulu, ar golli tad a lladcu annwyl iawn. Does dim manylion wrth gwrs ar hyn o bryd, ond mae'n siŵr y gewn ni hynny gydag amser am yr angladd. Coffa da yw enw. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi y bore yma. Fel ydych chi'n gweld, mae'r bwrdd wedi baratoi. Bod o'n bach yn ei gamogam ar y sgrin, ond dod at y bwrdd yda ni y bore yma. Oherwydd pan da ni'n dod o amgylch y bwrdd, a llythrennol yn golygu amgylch bwrdd y deyrnas, ond hefyd o amgylch bwrdd y Cymyn, da ni'n gwneud hynny gyda'n gilydd yn dydan. Ac mae croeso i bob un o amgylch y bwrdd honno. Gydwch chi ni ganu ym rhif 117. 117. Datganaf dy glod o arglwydd fy niw, dy wirthiau a thnerth sydd hynod i'r rhyw. Dogoniant a tharddwch a welir drwy'r byd, a phopeth a greaist sy'n rhyfedd i gyd. Ac yn y blaen, 117. Glod o arglwydd fy niw, dy wirthiau a thnerth sydd dy rhyw. Dogoniant a tharddwch a welir drwy'r byd, a phopeth a sy'n rhyfedd i gyd. Golau ni o bell, roddais diwch ben, ffeilais dynydd o amgylch fel cen, sy'r ar planedau ar wybren las faith, datgan drwy'r bydoedd dyfawredd a thwaith. Gorseddfa diw sydd yn edrych yn i'r, sionau a thwr fy clywir ei liw, mewn tarth a chymylau y gwelir ei hynt, na'r dderch o gorodau'n y gwynt. Tir tad a greodd y byd, gogoniant i'r mab yn y byd, gogoniant i'r ysbryd am i'r byd. O fyddaw yn darlleniad ni y bore yma o'r Efengil yn ôl Lyc ac i benod 14, adnodau 15 i 24. Ac Iesu sydd yn fan hyn wrth gwrs yn adrodd dameg, dameg o ledd fawr. A chyn yr adnodau yma, mae Iesu'n bwyta yn hi un o'r Phariseiaid, ac yn iachau dyn yn cael ei gwestiynu hefyd am iachau dyn ar y Saboth. Ac wedyn mae'n dysgu yn dydy
ac yn pregethu yno am ostyngeidrwydd a heilioni, gan ddeud wrth y gwesteion i beidio a cheisio'r seddi gorau a herio'r teulu i wahodd y tlodion yr rhain allant ddychwelyd ffafr ynde. Ac felly, da ni'n clywed y ddameg yma mae Iesu yn ei hadrodd wedyn. Clywodd un o'r bobl oedd yn eistedd wrth y bwrdd hyn a dywedodd wrth Iesu, mae rhai fydd yn cael bwyta yn y wledd pan ddaw Duw i denasu wedi bendithio'n fawr. Atebodd Iesu, roedd rhyw ddyn wedi trefnu gwledd fawr ac wahodd llawer o bobl iddi. Pan oedd popeth yn barod, anfonodd i was i ddweud wrth y rhai oedd wedi cael gwahoddiad, dewch, mae'r wledd yn barod. Ond dyma bob un ohonyn nhw yn dechrau hel esgusion. Dyma un yn dweud, dwi newydd brynu chydig o dir ac mae'n rhaid i mi fynd i weld. Wneud i fysgusodi fi os gwelid i'n dda. Dyma un arall yn dweud, dwi newydd brynu 5 par o ychen a dwi'n mynd i roi prawf arnyn nhw. Wneud i fysgusodi i os gwelid i'n dda. A dyma un arall eto'n dweud, dwi newydd briodi, felly allai ddim dod. Felly dyma'r gwas yn mynd yn ôl a dweud wrth i feistr beth oedd wedi digwydd. Roedd y meistr wedi gwylltio ac meddai wrth y gwas, dos i'r dre ar unwaith. A thyrd ar bobl sy'n cardota ar y strydoedd i mewn yma. Y tlawd, y methedig, pobl sy'n glaf ac yn ddall. Pan ddaeth y gwas yn ôl, dywedodd wrth i feistr, Syr, dwi wedi gwneud beth y wedais di, ond mae yna le ar ôl o hyd. Felly dyma'r meistr yn dweud, dos allan o'r ddinas, i'r ffyrdd a'r lonydd yng nghefn gwlad, perswadio'r bobl sydd yno i ddod. Dwi eisiau'r tŷ fod yn llawn. Bydd yna ddim lle i neb o'r bobl hynny gafodd ei gwahodd, byddwn nhw ddim yn cael tamad o'r ledd i wedi ei threfnu. A bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar yn cyfar ni bore yma. Mae gen i gyfnod o weddio rwan, gydwch chi ni ymdawelu. O Dduw ein tad, nefol a sanctaidd, da ni'n diolch i ti, bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi. Yn diolch bod ni wedi gallu ymgynnull o amgylch y bwrdd bore yma. Yn gwybod bod gwahoddiad i bob un ohono ni. Ti sy'n galwyd y blant o bob cwr o'r byd at ei gilydd, i ddod i'r wledd fawr a baratoes. Arglwydd rhoi ni glustiau i wrando ar dy wahoddiad a chalon barod i ymateb gyda llawenydd. Ond arglwydd maddau ni pan roddwn esgusodion. Pan y bydda ni'n deud y bod ni'n rhy brysur. Atgoffa ni nad oes dim byd yn fwy gwerthfawr na bod yng nghwmni dy fab Iesu Grist. Da ni diolch i ti am dy heilioni, am estyn dy wahoddiad i bawb, i'r tlawd, y methedig, y dall a'r cloff. Ac i ni hefyd, y teimlwn nad ydyn ni'n deilwng o ddod o amgylch y bwrdd. Ond arglwydd yr wyt ti yn cysuro pob un o amgylch dy fwrdd di. Bod lle i bob un, beth bynnag fo'i hamgylcheda. Rydyn ni'n gwybod arglwydd am nifer o amgylch y bwrdd heddiw o fewn teulu'r ffydd, ac o fewn yn gymdeithas ni,
sydd wedi cael ei gwthio i'r cyrion, sydd yn rhy bell arglwydd ac sydd o'r golwg ar hyn o bryd. Ond da ni'n cyflwyno yn dawel i ti y bore yma pob un sydd yn teimlo ei bod nhw ar y cyrion. Pob un sydd yn teimlo nad oes lle iddyn nhw amgylch y bwrdd. Ond wrth feddwl am pob un ohonyn nhw, mi ddywedwn ni'n llawen hefyd. Y geiriau rwy ti wedi ddweud wrthyn ni i dewch bawb sydd yn flaenedig ac yn llwythog, ac fe rodda i o'r ffwystra i chi. Ymdawelwn yn awr i gyflwyno'n gweddiau personol i ti, y rhain sydd ar yn calona a'n meddyliau, i cyflwyno nhw i ti yn awr. Arglwydd llenwa ein bywyda a dy gariad, a dysga ni estyn dy wahoddiad i eraill, fel y byddo dy di yn llawn. Ac mi efynnwn ni hyn yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteinia den, deled y deyrnas, gwneler dew eich, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledio. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, can eis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae gydwch chi ni barhau drwy ganu ym rhif 232, 232. Sefyll o dan adain cariad Duw, a ddaw a hedd i ni. Gwneithir ei ewyllus sy'n byw, drwy'n foliant, moliant, moliant iddo ef. Ac yn y blaen, emyn 232. Sefyll o dan adain cariad Duw, a ddaw a hedd i ni. Gwneithir ei ewyllus yn ein byw, drwy'n foliant, moliant, moliant iddo ef. Plygu wrth ei draed yn wylau mawn, gan fyw mewn harmoni, un o gyda'n gilydd yn ein mawn. Tailw
Gwni, ydych chi wedi cyrraedd mewn i stafell a meddwl, wws a le i fi yn fama rwla. Os a le i fi wrth y bwrdd. Ac wastad yn pan ydych chi'n mynd i briodas. Chi'n gwybod, ydych chi'n cyrraedd mewn i stafell, ydych chi'n gwybod lle ydych chi fod eistedd yna ydych. A ydych chi'n gofod mynd at rhyw rester mae y teulu wedi brintio, a ydych chi'n gofod chwilio am eich enw. A ydych chi hefyd yn gweld pwy ydych chi'n eistedd hefo yn dydych. Ond ia, y chwilio yna ac yn cymryd yn set, ynde. Ond ia, dyna y cwestiwn, mae'n siŵr, mae pawb yn ei holi, ynde. Ydyn ni'n perthyn? Ydyn ni'n perthyn? Ac mae hwnna'n ofnadwy o bwysig yn heili'r ffydd. Y gair hynny, y cwestiwn hynny, ydyn ni yn perthyn. A'r hyn mae Iesu yn ei ddeud bob tro ydy tyrd eistedda, ynde. Tyrd eistedda. Wel heddiw, da ni'n edrych ar y ddameg honno, dameg y wledd fawr, ynde. Dameg y wledd fawr. Nid dameg am wledd a bwyta ydy hi yn benodol, ond yn hytrach am bwy mae Duw yn ei groesawu o amgylch y bwrdd, ynde. Ac mae yna spoiler alert chydig bach am hyn, mae'r bwrdd yn llawer iawn mwy na allan ni fyth ei ddychmygu. Ond yr hyn sydd yn digwydd yn ameg o ledd gyntaf, be sy'n digwydd yma? Ar gychwyn y benod, mae Iesu mewn gledd ei hun. Mae o'n bwyta yn un o'r Phariseiaid, ac mae'r sgwrs yn sôn am Iesu yn iachau ar y saboth yn gyntaf, ac yn ei gwestiynu fo, ydy'n iawn i ti wahodd ar y saboth, ac yna'n sôn am, mae'r sgwrs yn troi wedyn i sôn am bwysigrwydd unigolion, gan fod rhai yn ceisio y seddi gorau, ynde. Bod yna rhai yn ceisio y seddi gorau. Ac mae hynny yn wir yn ein cymdeithas ni heddiw yn dydy, pobl sydd yn ceisio y seddi gorau ar draul eraill. Ac falle yr hyn sydd yn cael ei adrodd yma felly, oherwydd bod Iesu'n gweld hyn, ydy bod Iesu'n adrodd y ddameg benodol yma. Bod dyn wedi paratoi gledd felly, oedd oedd eisoes di gwahodd bobl, gwahodd o digion i ddod i'r ledd, ond pan ddaeth yr amser, oedd oedd i paratoi'r ledd ar eu cyfar nhw, dyma fo'n gofi'r gweision mynd i'w hôl nhw, ac fesul un, roedd y gwahodd y digion yn gwneud esgusodion wel allai'n dod, oherwydd bod gen i hyn ymlaen. Dwi wedi prynu tir, dwi wedi prynu ychen, be newi briodi. Dwi'n methu dod i'r wledd, ynde. A'r hyn sydd yn y testyn ydy bod y perchennog bod y dyn yn gwylltio, ynde. Ac yn gofyn i'r gweision wedyn i fynd i'r dre ar unwaith, i fynd at bobl sydd yn cardota, i fynd at bobl sydd yn dlawd ac yn fethedig, at bobl sydd yn ddall, a'i gwahodd nhw. A dyma'r gweision yn gwneud hynny, ac gan weld bod yna fwy o le, dyma fo'n mynd ymhellach, wel, dos ymhellach na'r dre. Dos ymhellach na'r dre, perswadio bobl bod yna le i bawb, ynde. Yr hyn sydd yma ydy bod yna groeso radical, ynde. Bod gweinidogaeth Iesu yn groeso yn doi hun. Bod teyrnas Dduw yn groeso radical yn ogystal. Mae Iesu'n disgrifio teyrnas Dduw yma. Fel mae o efo sawl dameg. Wedi adeiladu gyda phobl ac nid ar statws gymdeithasol, nid at pa mor bwysig oedd y bobl yn y seddi gorau, ond at bobl a pob stori y tu ôl i'r unigolion hynny. Ac yn debyg i'r ledd yma, da ni'n gweld bod Iesu nes i'n gwahoddiad yn ehangach yn dydan. Yn ei weinidogaeth, da ni'n gwybod bod Iesu yn bwyta gyda'r casgwyr trethu yn dydan.
Mae'n cyfathrebu ac yn siarad gyda y wraig o Samaria. Mae'n cyffwrdd â rhai o ddar gwahanglwydd. Mae'n amddiffyn y gwan, yn dydi? Mae'n galw plant heb statws ato fo, a deud bod teyrnas Dduw yn debyg yn perthyn iddyn nhw. Mae Iesu yn mynd yn gwbl groes i ddisgwyliadau'r dydd. Be mae Iesu'n gwneud yma'n hyn, mynd i hwnt i bob ffinia oedd wedi cael ei osod i bobl fel Iesu yn y dyddiau hynny. I'r pwynt roedd pobl yn codi heiliau, yn ei gwestiynu fo ac yn dangos ei hanfodlonrwydd. Ac yn hytrach nag adeiladu waliau, be mae Iesu'n wneud ydy rhoi estyniad i'r bwrdd. Mae'r bwrdd yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. Mae gan Paul Ogwr sydd yn ddiwynydd, felly mae gen ei sawl llyfr arbennig dwi wrth y modd efo Paul Ogwr. Ond dyma be mae hi'n dweud yn ei llyfr The Parables. God's kingdom overturns human expectations. It welcomes those on the margins, those who are often ignored or excluded. Tyswn i'n gofyn cwestiwn bore yma, pwy sydd ar goll o'r ledd y bore yma? Be fysa'n ymateb ni? Yn y byd yma, rhai sydd wedi ei brifo o bosib, ffoaduriaid heb gartref, rhai sydd yn ama yn ei ffydd o bosib, rhai sydd ddim yn gwybod os ydyn nhw'n perthyn neu beidio. Mae allu'r rhestr fod yn un hir iawn o bobl da ni'n teimlo'n sydd ar goll o amgylch y bwrdd. Mae gen i fonolog yn fan hyn i chi. Monolog o berson gafodd wahoddiad. O reit? Chi gadwch chi ni rando ar y monolog yma. Chi'n gwybod beth fyddwn ni wedi dychmygu cael eistedd ar ddfwrdd fel yna? Nid oherwydd mod i'n browd i'r gwrthwyneb. O'n i wastad yn meddwl bod y bwrdd yna i bobl gydag enw da. Yn gwisgo'r dillad gorau, swydd, llwyddiannus. Y rhai sydd yn ffitio i'r mold. Ond yna ges i wahoddiad. Fi. Nid e-bost, na thext, na galwad ffurfiol. Na, daeth y gwahoddiad gyda noc ar y drws. Gyfeilodd y person fy llawes a dweud tyrd, mae lle i ti. Doedd dim fine print, dim amoda, dim arholiad, mond lle i mi. Byddes i gyda'n nghrithia, gyda fy amheuon, gyda'n hanes, ddes i gyda'r bagij i gyd. Allai ddim o'i guddio fo. Ac yn hytrach na condemnio a barnu, croeso ges i. Yn lle diwstawrwydd, chwerthin. Yn lle seddi gwag, ffrindiau. Ac wrth i mi eistedd yno, sylwais fod y bwrdd yma'n llawer mwy na unrhyw un ddychmygu. Tydi teyrnas Dduw ddim am ennill dy le. Ond yn hytrach mae Duw yn dweud, ti'n perthyn, rwan hyn, tyd fel ag yr wyt ti. A dwi eisiau dweud wrthych chi,
Os da chi erioed wedi teimlo fel o'n i'n teimlo o'r blaen, yn anwyladwy, tu allan, yn ddiwerth, gwrandwch. Mae set i chi hefyd. Arwledd, megis dechrau. Do, ges i wahoddiad, a newidiodd hynny bopeth. Ia, gwerth y croeso, ynde. Gwerth y croeso. A gwerth yr unigolyn o amgylch bwrdd Crist. Ond beth am ni fel eglwys heddiw, be di'n galwad, be di'n yn cenhadaeth ni, ynde? I gario ymlaen i ymestyn y bwrdd. I gario ymlaen ymestyn y bwrdd. Y bobl, yn bod ni fel pobl sydd yn gwahodd llais y rhai sydd heb eu clywed, ynde? I wrando cyn beirniadu, i ddathlu amrywiaeth, ac i groesawu pobl oherwydd ei stori unigryw nhw. Oherwydd mae pob un yn blentyn i Dduw. Ac os arwain yn gofyn oes lle i mi, yr ateb wastad ydy, oes, oes mae lle. Dwi'n ddangos llun i chi. Oce, bych chi wedi cael cyfle i astudio'r llun yn barod. Ond mae'r llun yma gan berson o'r enw Hayat Môr. So rhaid i chi'n gyfarwydd ar llun yma. Mae'n darlunio, wrth gwrs, y wledd fawr. Ond bwriad y llun yn ôl Hayat Môr oedd dangos pobl gyda galluoedd ac anabledda amrywiol yn dathlu ac yn mwynhau gledd gyda'i gilydd. Dwi'n gwybod beth yw'r peth cyntaf sydd yn dod i'ch meddwl chi wrth edrych ar y llun yna. Siw bod sawl peth. Ond i mi, yr holl liwiau, ynde, y lliwiau sydd yn sefyll allan i mi'n gyntaf. Ond mi ddwedodd Hayat Môr hyn, ac dwi am ei ddyfynnu fo man hyn. With the parable for the banquet in Luke 5, we see that when people with disabilities are included first, then they fit. And everyone else will also fit. When they are added as an afterthought, structures will likely already exist that will prevent them from truly belonging in there. Wrth feddwl am y bwrdd, da ni'n cynnwys pawb yn barod, nid i ychwanegu a deud, wel, dwi'n siŵr bod yna le rhwla. Ond pan da ni'n dod at fwrdd y cymyn yn awr, ond da ni'n gwybod wrth fwrdd y cymyn bod lle o amgylch y bwrdd ar yn cyfar ni. Dyma wir groeso, dyma wir wahoddiad. Y sicrwydd bod Crist wedi rhoi ei hun dros pob un ohono ni. I fod yn caru pob un ohono ni, bod gobaith a chysur i'w gael ynddo ef. Oherwydd, da ni gyd yn anturio at fwrdd y cymyn gyda'n gilydd, yr holl saint ynddo. A dyma be mae'r mynydd yn ei ddeud. Gyda'r saint anturiais nesu dan fy maich at allio'r Duw, bwrdd i borthu'r tlawd newynog, bwrdd i nerthu'r egwan i'w. Cefais yno megis gyffwrdd, corff drychiedig Iesu glân, yn y fan lle doddai'n halon, fel y cwyr o flaen y tân. Ia, dewch fel a gyrydach chi,
Mae croeso i bob un. Mwyn i enw. Amen. Wrth i ni nesau at fwrdd cymyn, gadwch i ni ganu am i'r rhif 661. 661. Nesawn mewn myfyrdodau pur, at fwrdd ein harglwydd i gyd gofio i gyr, a rhoed y brenin mawr ar hyn o bryd, ei wyneb hoff tra byddom yma ynghyd. Ac yn y blaen 661. Diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw. Gwnewch yn hysbys i weithredoedd ymysg y boblwydd. Yr arglwydd Iesu dywedodd, dewch a tai bawb sydd yn flaenedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Ydwch i ni blygu pen mewn gweddi. Arglwydd Iesu Grist yr wyt yn denu a'n croesawu ni. Ydy'n gwacau o bob balchder ac yn newynu am dy ras. Ith wledd hon, gwledd dy deyrnas. Da ni'n diolch i ti yn bod ni wedi gallu ymgynnull o amgylch dy fwrdd di. Yn diolch bod na groeso i ni yn y wledd. Ac wrth i ni wneud hynny, da ni'n gweddio wrth reswm hefyd dros deulu poen a gofid. Poen siom, colli iechyd, gofid a cholli anwyliad. Ac fel eglwys yn galar y bore yma,
Gyflwynwn i ti Richie Thomas, wedi cyfnod hir o salwch. Arglwydd, da ni'n gweddio dros dy teulu, iddy'n steimlod y bresenoldeb di y bore yma. Yn arbennig arglwydd, da ni'n gofyn i ti nesau at Sian Elin a Iolo a'r teulu i gyd. Iddyn nhw brofi o'th gysur a thgariad di. Bendigedig fyddo Duw a Thad yn harglwydd Iesu Grist, y tad sy'n trigarhau a'r Duw sydd yn rhoi pob diddanwch. Y mae'n ein dyddanu ni ym mhob gorthrynder. Arglwydd dim ond yma o amgylch dy fwrdd y cawn yr ymborth, y mae'n hyneidian llefain amdano fo. Nertha ni a phortha ni arglwydd da. Fel trwy'r bara hwn a'r gwyn, y dawd y gariad i gwrdda ni. Ac y bydd i'th fywyd i'n gwneud yn gyflawn, yn nerth a gogoniant dy deyrnas. Yn enw'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Yn gadwch chi ni wrando ar eiriau sefydlu'r swper fel mae'n cael ei osod gan yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gwledd y deyrnas sydd gyda ni yma, gwledd yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae croeso unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd. Ewch gan hynny felly, a rhannwch yr elfennau i blith eich cyd Gristnogion. Yr arglwydd yn os y brydychwyd ef a gymerodd fara. Fe a'i dorodd gan ddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trostoch chi. Gadwch chi ni felly fwyta o'r bara cof amdano. Yn yr un modd hefyd fe filodd o mewn cwpan o win cyffredin, gan ddeud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadwch chi ni felly yfed o'r gwyn cof amdano.
Arglwydd, diolch i ti am ein porthi a'n bwydo, fel aelodau y gorff ysbrydol Crist, yn cadarnhau yng ngwirionedd yr efengil. Anfon ni allan i fyw yn ôl dewyllus, ac i gyflawni'r gweithredoedd da hynny derpereus dyn ni rodio ynyn nhw. Gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadwch i ni droi at yn hemyn olaf, sef ym rhif 791, 791. Tydi a wnaeth y wyrth o Grist fab Duw, tydi a roddais dim i flas ar fyw. Fe gydiais dynof drwy ysbryd glân, ni allaf tra bwyf byw ond canu'r gan. Rwyf heddiw'n gweld yr harddwch sy'n parhau. Rwy'n teimlo'r ddwyfol ia sy'n bywio cau. Mae'r haleliwia yn fy enau di, a rhoddaf Iesu, fy mawrhad i ti. Ac yn y blaen, 791. Ewch gan hynny, allan fel rhai wedi gwahodd i'w ledd yr arglwydd. I rannu cariad Duw gyda'r byd sydd yn newynu am ei ras. Bod ein calon fod yn agorad, ein llais yn llawn gwahoddiad, a'n bywyd yn adlewyrchu heilioni Duw sydd yn galw pawb i'w fwrdd. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd y gyda chwi oed.